Hola, chavales. Muy buenos días a todos. Vamos a continuar con nuestro vocabulario en español como Dios manda. And let's start today with the verb afectar. Afectar, which means to move on a personal level. If you're going to move one thing from one place to another, that would be mover. To afectar, to be moved. The news moved him deeply. La noticia le afectó mucho. Él fue muy afectado por la noticia. O sea que el verbo es afectar. And then afecto is affection, regard. He has regard for all his office companions. Les tiene mucho afecto a todos sus compañeros de oficina. Manolo tiene mucho afecto a todos sus compañeros de oficina. To shave, afeitar, afeitar. To shave oneself, afeitarse. Tengo la barba muy larga, tengo que afeitarme. Me afeito en el cuarto de baño. Fondness, inclination, afición. Afición, la afición. And then a fan, un aficionado. Un aficionado. It's not aficionado. Aficionado for the guy. And the lady, una aficionada. I am a great baseball fan. Soy un gran aficionado al béisbol. It also means amateur, amateur en français, tu sais, from amare to love. But it's become derogative, and these days it's like, this is an amateur company. Esta es una compañía de aficionados. Aquí no hay ningún profesional. Esto es una compañía de aficionados. And then the adjective, aficionado a, to be fond of. He is very fond of reading. Él es muy aficionado a la lectura. Le gusta mucho la lectura. Es muy aficionado. And then to become fond of, aficionarse a. He has become fond of sports. Se ha aficionado a los deportes. To sharpen, afilar. Afilar. I'm going to sharpen the knife. Voy a afilar el cuchillo, porque está hablando. Debo afilarlo, por lo que voy a afilar el cuchillo. A relationship, afinidad. Afinidad. Let's say a relationship by marriage. He is one of my inlaws. Es pariente mío por afinidad. Está casado con mi hermana. Es pariente mío por afinidad. To affirm, assert, maintain, afirmar. Te afirmo esto. And then affirmative, afirmativo. Afirmativo, coronel. To loosen, to relax, to make less tight. Aflojar. Aflojar. Please, loosen the bandage a little. Por favor, afloje usted un poco la venda. ¿Me afloja usted la venda, por favor? It also means to slacken.
Don't slacken in your work in wartime. No aflojen el trabajo en tiempo de guerra. And aflojar also means to decrease, to let up. La tormenta aflojó. The storm let up, decreased. There's no storm anymore. La tormenta aflojó. Fortunately, it's a long word. Afortunadamente. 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 Hasta ahora, todo va muy bien. A fortunate guy. Fortunate. Lucky. Afortunado. Afortunado. Afortunadamente, soy un chico muy afortunado. Outside. Out. Afuera. We met adentro before. This is afuera. Let's go out. Vamos. Afuera. Vámonos afuera ya. In the plural, afueras, it means the suburbs, the outskirts. They live in the suburbs. Viven en las afueras de la ciudad. ¿Vosotros vivís en el centro? No. Nosotros vivimos en las afueras de la ciudad. To bend down, to lower, also lowering yourself. Agachar. Agachar. Bend down. The ceiling is very low. Agachen la cabeza. Que el techo es muy bajo. Cuidado, agacha la cabeza, que si no, te vas a dar un buen golpe. A handle, when you can grab yourself to. Un agarradero. Agarradero. Which brings us to the word, well, the verb, agarrar. To hold, to grasp. Agarrar. Hold the rope tight. Agarre usted bien la cuerda, que si no se va a caer, caballero. Por eso, agarre usted bien la cuerda. La tiene que agarrar. It also means to catch or contract. I caught an awful cold. He agarrado un catarro atroz. No sé qué tengo, pero lo que he agarrado me siente muy mal. And then reflexive, agarrarse, to hold on to something, to catch hold. She caught hold of my arm, so she wouldn't fall. Se agarró de mi brazo para no caerse. Mi hermana en el árbol se agarró de mi brazo para no caerse. An agency, una agencia, como una agencia de publicidad, una agencia de modelos, you know, an office where people just talk a lot. An agent, un agente. He is an agent for a big insurance company. Él es un agente de una gran compañía de seguros. So it also means a representative. The company has sent several representatives to discuss the matter. La compañía ha enviado varios agentes para tratar el asunto. And then a cop, a policeman, is un agente de policía. Ask the cop, the policeman, where la Plaza Cataluña is located at. Pregúntale al agente de policía dónde está la Plaza Cataluña. Bueno, vale.
quick. Agile, ágil. It has an accent. Cuidado alert. Ágil. He is very quick in his movements. Él es ágil de movimientos. She has a very quick mind. Ella tiene una inteligencia muy ágil. Excitement, agitation, agitación. Muy fácil. Agitación. Which brings us to agitar, which means to shake. Shake well before using this. Agítese bien antes de usarlo. Agítese bien, porque se tiene bien que agitar esto. It also means to stir up, to excite. The politician stirred up the workers, with a couple of lies probably. El político agitó a los trabajadores. Él agitó a todo el mundo. And then obviously when it's become reflexive, agitarse, it becomes to become excited. When she heard it, she got very excited. Cuando lo oyó, ella se agitó mucho. To run through, to use up, to exhaust. Agotar. Agotar. They ran out of water. Agotaron el agua. Agotarse, reflexive, to wear oneself out. He is wearing himself out, working so much. Con tanto trabajo se está agotando. It also means to go out of print, where there's nothing else to be sold. The edition went out of print quickly. La edición se agotó rápidamente. Se vendieron todas las revistas con Pamela Anderson. La edición se agotó rápidamente. And it also means to give out. The provisions gave out in a short time. Se agotaron las provisiones en poco tiempo. So basically, agotar means there's nothing left, man. Muy bien. Agreeable, pleasant, nice, agradable. Agradable. There's a nice sun on my face. Tengo un sol muy agradable en la cara. Carolina is a very nice girl. Carolina es una chica muy agradable. And then the verb agradar, to be pleasing to. I do not like his type. Es un tipo que no me agrada. No me agrada nada. And then agradecer, to appreciate, to say thank you. Agradecer. I appreciate your kindness. Le agradezco mucho por su amabilidad. Le agradezco mucho, caballero. So to thank for, I thanked him very much for his help. Le agradecí mucho por su ayuda. Le agradecí mucho. And therefore, gratitude, agradecimiento. Agradecimiento.